Республикаса больничаяслы вичмӧдісны выль транспорт. Ӧкмыс автомобильысь ключьяс сетісны медшӧр бурдӧдысьяслы. Выль машинаясын эм став талунъя коланатор. Наталья Муравьёва висьталас водзӧ. УАЗ «Патриот» подулын тэрыб отсӧглӧн выль машинаӧн озырмис Удора район. Татшӧм техникасӧ муниципалитет босьтліс 21-ӧд во помын, и сійӧ бура лӧсялӧ войвывлы. Необходим, крайне важен для нас, как для ЦРБ. Тайӧ ёна колӧ Удора районлы, машинаяс оз тырмыны. Ми сетам автомобильсӧ Благоевоӧ, сэні тэрыб отсӧг машина абу. Удора район кындзи тэрыб отсӧглысь выль машинаяс вичмӧдісны Емдін да Кӧрткерӧс районъяслы, Печора да Сосногорсклы. Ньӧбисны найӧс Россияса Минпромторг программа серти. Это существенная, серьёзная поддержка. Тайӧ дзоньвидзалун юкӧнлы ыджыд отсӧг, дыр машинаяс эз выльмӧдлыны. Миян республиканым зэв ыджыд, туйяс абу бурӧсь ӧткымынлаын, температура вежласьӧ. Машинаяс ёна уджӧдӧны и найӧ ӧдйӧ важмӧны. Миян водительяслы ыджыд аттьӧ, найӧ техникасӧ ёна видзӧны. Талун республикаын 240 тэрыб отсӧг машина. 80-ыс вит воысь важджыкӧсь нин. Найӧс колӧ выльмӧдны. Медыджыд автопаркыс катастрофа медициналӧн, 120 машина. Отсӧгыс насянь абу сӧмын юркарлы, но и Сыктывдін район да Ухталы. 20 автомобиль ветлӧны дыр нин, налы сетісны нёль выльӧс. Служба скорой помощи, она практически всегда в машине или вертолёте. Тэрыб отсӧг служба пыр машина да вертолётын. Тайӧ быд во овлӧ. Ӧкмыс машинаыд республикалы зэв буртор, но колӧ, дерт, унджык. Кута лача тайӧ водзӧ вылӧ воськов. Мед став машинасӧ выльмӧдасны, тадзи колӧ федеральнӧй оланпас серти. Таво районса больничаяслысь автопарк бара на выльмӧдасны. Муниципалитетъясӧ воасны санитарнӧй машинаяс. Наталья Муравьёва, Дарья Вологжанина, Эдуард Фомичёв, «Юрган» телеканал.